jewe biranshimisha kubona yuko um, ukuri nahezagiwe kuba ahantu ntabikoresheje nabi kandi noba ni umuntu yizera Imana, noba narashimye kuba narahezagiwe sinte impezagiro nahawe. Ikintu kimwe kinshimisha cyane ni ihinduka y'ukuntu urwaruka rukunda igihugu cyabo na community zabo. Ndibuka imbere yuko dutangura ishirahamwe, twari dufise urwaruka rwinshi rwavuga ati je navuye muri Tanzania, navuye muri Congo, bivanye n'aho bavukiye, canke je ndi umunyamerika kubera navukiye ngaha. Ariko tumaze gutangura ishirahamwe twarabonye ihinduka, tukabona hari urwaruka rwinshi ubu rwishima kuvuga canke kumva yuko ari Abarundi. Tuvugane twama twahamagariye abandi, abo muri BDUSA, Dikobu, abo muri Ibo, BCUSA, muze tuje hamwe gushimira urwaruka n'ibikorwa byabo. Jewe turashimisha cyane kubona turiko turakorana, naho twaba dufise amashirahamwe canke ibikorwa bitandukanye two turakora, mugabo tukagira ubwo bumwe, aho duhamagarira abandi muze dusangire nka accomplishment canke dusangire inyungu twaba twararonse twese. Ndibaza vyoba ari byiza, ntawo kwanga kuba hamwe n'abandi kandi twese dufise objective. Ku rubuga mu bikorwa byo gufashanya no gutabarana n'iterambere muri BCOC twabonye yuko hariho n'abandi batanga umwanya wabo kubw'ineza ya benshi, kandi nabo urwaruka ntirwasigaye inyuma. Uyu munsi tugiye kuganira n'umwe mu bashinze ishirahamwe canke ihuriro ry'urwaruka rikomeye cyane ku rwego rw'igihugu ngaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aragiye kutwidondora tubwire ishirahamwe ryabo, ico imvo n'imvano, imbono canke ico bifuza gushikako igihe ishirahamwe ryatanguye, hari habaye iki, bifuza kugera kuki. Twarabumvise, twaranabonye n'urubuga rwanyu, ibyo mukora birashimishije. Niyo mpamvu twabegereye kugira ngo tuyagire, tubwire ibyo mukora, kugira turabe nimbara aho twofadikanya kugira urugendo rubandanye gukomeza. Kaze. Murakoze cyane. Bwa mbere ngiye mbanze ndabashimira cyane kuri aka kanya kiza muduhaye kugira twidondore kandi tubabwire canke tumenyeshe n'abaraba ibiganiro ivyerekeye ishirahamwe rya Tuvugane. Ku izina je nitwa Amos Izerimana, nkaba ndi umwe mu batanguje iryo shirahamwe Tuvugane. Ndi Umurundi uko muvyumva, kandi ndishima kuba ndi Umurundi. Hama ndubatse, mfise umwana umwe, nkaba mu buzima bwa misi yose nkaba nkorera umukuru w'igisagara ca Louisville aho mba ngaha muri Kentucky. Murakoze, Imana ibongereze umugisha. Rero twari twifuje kumenya icyabatumye mugira umuhate canke kibatuma mutanguza ishirahamwe Tuvugane. Ako kajambo Tuvugane ni nkaho umenga hari abantu ni uguhamagara, simenya hari habaye iki, mwari mwifuje gushika kuki, ni kihe kintu cyabatumye muvuga ati reka duhaguruke nk'urwaruka dushire hiri ihuriro ry'urwaruka. Biranshimishije cyane kumva yuko woba wumvise objective yacu bivanye nuko twatoye izina ry'ishirahamwe. Nuko nyene byari bimeze ko ari guhamagara cyane cyane urwaruka. Rero ishirahamwe rya Tuvugane ryatanguriye ngaha nyine muri Louisville, Kentucky. Nuko ryatanguye nuko harabaye igihe novuga ati yuko Abarundi benshi baje canke babaye resettled, bimuwe mu gisagara ca Louisville ngaha muri Kentucky. Rero nkuko mubimenye, iyo hari abantu benshi ntihabura kutumvikana canke kudahuza canke ntihabura ibibazo bimwe na bimwe biza bituma novuga ati bichallenginga uko twari tubanye n'abandi bantu. Rero kuri ico gihe twebwe
twari nk'urwaruka rushika kuri 8 twaraje hamwe turiko turaraba turiko turaganira uko twabonye imibano yari imeze mu gisagara cacu, tubona yuko harabaye kwica ibice, harabaye kutumvikana cyane muri community. Bamwe nk'uko muri twebwe twari twakuriye ngaha nyine mu gisagara, tubona ko hari ihinduka ryabaye, bigatuma yuko benshi tutakivugana, tutagihura cyangwa tutagira icyo dukorera hamwe nk'urwaruka, kandi kenshi bivuye ukuntu community yacu yari imeze muri ico gihe. Harageze aho community yacu y'Abarundi novuga ati iba nk'iyitakiriho niko nabivuga, ariko twabibona yuko ubwa mbere tukiri hamwe twaronka akaryo ko kuja hamwe n'ubundi rwaruka, kuyaga ibintu bitandukanye bijanye n'ubuzima ngaha muri Amerika, canke bijanye n'uko tubona kazoza kacu kameze. Ariko community bazi kuba nk'uko umenga yarasambutse, tubona ko ivyo vyose ako karyo ko kuja hamwe, akaryo ko kugira ivyo dukoreye hamwe ntikari kakiriho. Rero duca duhitamo gutangura ishirahamwe Tuvugane, bivanye n'uko again tubona ko hari kibuze, duhamagarira urundi rwaruka ruri ngaha nyene mu gisagara kuja hamwe. So kuntu twatanguye twaraja gukina umupira nk'uko nyene twabimenyereye tukiri bato, hama abigeme nabo baragira byo kwigishanya imbyino, hama n'ahandi tukaja hamwe nko kuri Thanksgiving tukagira Thanksgiving dinner kugira nyene turonke ako karyo kandi ko kuja hamwe no kuyaga ku bintu bitandukanye. Ikintu kimwe novuga nuko naho twabitanguye turi urwaruka, ntitwashatse kubitangura twenyene. Ndibuka ko novuga event ya mbere twagize, twarahamagariye n'abadukurira n'abavyeyi bacu kugira baze nabo babone iciyumviro dufise, nuko kubona yuko urwaruka ruri hamwe, tutabona yuko ari byiza kuba twiciyemwo ibice nk'uko twari tubibona. Rero intumbero yacu kweri yari gushira hamwe urwaruka kugira nago rugire intererano rigize kuri community yacu, cyane cyane kugira natwe twiteze imbere. Imbono yacu nuko dushaka kugira novuga ati platform y'urwaruka rw'Abarundi ruri ngaha muri Amerika, aho bashobora novuga ati kunganiriza abandi cyangwa kwiyunganiriza bonyene ku bumenyi canke n'iterambere boba babona dushobora gushikako, ivyo novuga ati potential. Rero muri ivyo naho twatanguriye muri Wivire, harageze aho tubona ko uko atmosphere uko twabona hari hameze ngaha mu gisagara cacu ca Wivire, twasanze ko no mu bindi bisagara bitandukanye muri Amerika ari uko nyene bimeze. Rero ko twavugana n'urundi rwaruka mu bisagara bitandukanye muri Amerika, bakatuganiriza yuko nabo nyene babona ko aho babaye naho nyene babona yuko boba bakeneye ishirahamwe nka Tuvugane kugira baje hamwe. Harageze aho cyane cyane mu 2020 aho tutangura kuzana hamwe cyangwa gushira hamwe urwaruka ruri mu state atandukanye, hamwe no mu bihugu bitandukanye. Twarageze aho tugira abo dukorana muri Europe, abo dukorana mu Burundi, abo dukorana muri Australia, bivanye n'uko icyo gihe twabona ko byari bikenewe yuko ibiganiro byacu bibandanye. Ikintu kimwe novuga ati cyabaye kandi cyatujanye hamwe, ni twagize ihiganwa aho bita contest yo kwandika ibisomwa mu Kirundi, kubera muri
bimwe mu biganiro twagira tugitangura nuko twese twiyumva yuko dushaka kwegera no kumenyera imico yacu, igihugu cacu hamwe n'ururimi rwacu rw'ikirundi, kuko benshi muri twebwe twavukiye mu makambi canke twavukiye ngaha muri Amerika. Rero twabona yuko ari inkenerwa kandi vyoba vyiza yuko tumenyera kwiyegereza akaranga mico yacu, ururimi rwacu. Rero iryo higanwa twagize mu 2020 ryari guhamagarira abarundi, urwaruka rw'Abarundi aho ruri hose kw'isi yose, kurungika ibisomwa banditse bonyene mu Kirundi. Rero twaragize amahirwe nyene turonka ibisomwa byinshi cyane. Mu iryo higanwa uwatsinze agashimwa yarose kari gukorana nawe kwandika ico gitabo ciwe kugira kibe published. Hama inyuma yaho tugira collection, tugira igitabo kimwe kirimwo ivyo bisomwa byose twaronse muri ico gihe. Rero bivanye nuko kubera nyene twabona yuko aho twari tugeze ishirahamwe ryari ryateye imbere, ati twongeze ko n'ibindi mu byo dukora. Rero kimwe muco twongeje ko scholarship canke imfashanyo y'ishure, cyane cyane dushimikiye ku bigeme canke abamama baba barasubiye kw'ishure. Iryo fashanyo ryatanzwe n'umurundikazi yabona yuko ati ashaka gufasha abamama canke abigeme bari mu mashure canke baba bifuza gusubira kw'ishure. Nico twongejeko, kandi n'inyuma yaho twaronse abandi bitanga bavuga ati nanje mbona yuko nshaka gufasha urwaruka rw'Abarundi. Rero muri uyu mwaka 2025 warabaye umwaka wa mbere twatanze imfashanyo 5, so abantu 4 baronse scholarships, so bashobora kwifasha ku mashure. Kandi muri ibyo naho nyene abaronka ayo fashanyo baronka ico bita mentorship, kugira baronke uba hafi kugira abafashe mu kugira mu kwiyumvira kuntu babona akazoza kabo baba bifuza ko kaba canke mu mfashanyo bivanye n'impanuro, uko bashobora gukurikiza amashure yabo bivanye n'ivyo bariko bariga, ibintu nk'ibyo. Hama nyene nyuma yaho niho twabonye ko tubonye yuko dushobora kuyaga no ruri mu bisagara bitandukanye mu maeta atandukanye ngaha muri Amerika. Tuvuga ati rero hinge tuje hamwe buri mwaka, imbona nkubona amaso mu yandi, kuko mu 2020 nko mubizi hari pandemic, hari kiza, twasubiye kuja hamwe. Turumva ivyo biganiro twabigirira nk'uko nyene kuri Zoom canke kuri Instagram, uburyo butandukanye. Rero 2021 niho twaciye tugira iciyumviro cyo kuvuga ati tuje hamwe nk'urwaruka, dufise intumbero imwe gusa, ari kwigina ibikorwa by'urwaruka rw'Abarundi muri Amerika, canke gushima ibikorwa by'urwaruka rw'Abarundi ruri muri Amerika. Nico twise Tuvugane Awards. Rero kuri ubwo bushimwe dutanga kuri uwo munsi mukuru, harimwo izo mfashanyo zo kw'ishure, hakaba harimwo no gushimira urwaruka rutandukanye bivanye n'ibyo bakora. Hariho abakina imipira canke abari muri athletics, hari abafasha abandi tubavuga ati humanitarian work, hari abakora activism canke sinzi mu Kirundi ukuntu activism. Hariho n'abandi bakora ibintu bitandukanye.
Okay. Activism ndibaza twoba turiko turavuga utugenegene. Mwariko muratubwira ku bijanye na Tuvugane Awards. Uwo munsi mukuru usanzwe utunganijwe gute, ubera he, ni misi ngahe, ni bande bawutumigwamo? Murakoze. Tuvugane Awards nk'uwo munsi mukuru ni umunsi mukuru w'imisi cyane cyane imisi 3. Umunsi wa mbere niho dutanga ubwo bushimwe. Umunsi wa kabiri ariwo twita Burundi and American Networking Symposium. Ni jambo rinini cyane ariko novuga ati ni kuja hamwe kw'Abarundi kumenyana. Rero ukuntu iyo symposium tuyitegura, kenshi turahamagara nk'umuntu ati yoba yaragize icyo ashikako nk'abandi, tumaze kugira umuprofeseri w'umurundi yigisha kuri Boston University, aramaze kuza kutuyagisha. Dufite umuprofeseri yigisha muri Illinois, niwe yatuyagishije mu mwaka uheze. Rero turaraba abantu tuvuga ati boba nk'aba role model kugwaruka canke no ku bandi Barundi, nibo duhora dutumira. Bivanye na theme canke ijambo duhagarira ko muri uwo mwaka, tugira icivugo, tugira ama workshop atandukanye akurikiza ico civugo nyene. Niko dutegura iyo symposium. Umunsi wa nyuma nyene niwo kuja hamwe gusangira. Kenshi dukunda kuja kuri park, tukagira umwanya wo kuja hamwe kumenyana bisumba, twiyaga bisumba uko twaba twaragize muri iyo minsi ibiri yaheze. Abantu bagasubira mu bisagara bavuyemwo. Dukunda kubikora cyane mu gihe ca Memorial Day, mu kwezi kwa gatanu, mu mpera z'ukwezi kwa gatanu, kubera niho tubona abantu benshi baba bafise iyo konje y'umunsi mukuru, kugira bashobore kuza ngaha muri Louisville. Niho dukorera uwo munsi mukuru. Mu mwaka uza azoba tariki 23 hamwe n'itariki 24, kima nihenze amatariki. Niwo muri uwo mwaka wa 2026, urumva May 23rd to 24th niho tuzogira uwo munsi mukuru. Abantu abo bahabwa ubushimwe, aba candidate, mubamenya gute, mukora itohoza gute kugira mubamenya abo bantu, process imeze gute? Yes, a process yo kuronka aba candidate bazoronka ubushimwe. Dufise nomination. Novuga ati umuntu wari we wese, Murundi wari we wese, canke si Murundi gusa, n'ubutari Umurundi yobamenya Umurundi ariko arakora ibikorwa byiza bishimishije, arashobora gutanga nomination. Iyo nomination twarayuguriye kugeza mu kwezi kwa 11. Rero kuri uyu mwanya irugaye. Hama ukuntu tukurikiza nomination, turandikira canke turahamagara abo ba candidate baba barabaye nominated n'abandi abagenzi babo canke imiryango, tukababaza yuko bifuza ko bashiramwe mu bazoronka ubushimwe. Urumva kuko umuntu ushobora kumuha umushimwe agashimwe atagashaka. Turamubaza ni byiza ko twobandanya process yacu canke ntabyo mwipfuza. Rero ati ntabyo twipfuza, urumva tucabiherera aho nyene turaba abandi. Hama bajya batwemereye kuruca tubigenza, kubera tuba twarose nominations zitandukanye mu bisata bitandukanye. Tugira voting, kandi Abarundi canke abagenzi b'Abarundi baronka akaryo ko gutora uwuzoronka ubushimwe. Urumva rero nka twebwe abo muri barongoye Tuvugane, sitwe duhitamwo abaronka ubushimwe. Communauté canke abagenzi b'Abarundi nibo bahitamwo abazoronka ubwo bushimwe. Mu kintu numvise mwavuze kandi natwe kituri ku mutima cyane, ni ibintu byo guteza imbere inyigisho.
mu muryango w'Abarundi ngaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akarorero ntitugiye kugakura kure, tugiye gufatira kuri mwebwe nyene Amos. Dusubire inyuma gatoyi. Vyaba vyose uko biboneka nturi mukuru cane, uri hagati na hagati, ushobora kuba washitse ngaha muri Amerika ukiri muto. Tuganire ku rugendo rwawe rw'ishure. Kuko twumvise ufite n'akazi gukora mu biro by'umuyobozi w'igisagara ca Louisville. Nigiki tuganire ku rugendo rwawe rw'ishure, nigiki cagutumye ushobora kuba uwo uri uyu munsi? Murakoze cyane kuri ico kibazo. Novuga ati nk'uko benshi Abarundi benshi bari ngaha mu gihugu ca Amerika, ukuntu bashitse ngaha, nanje va mu nkambi muri Tanzania. Nashitse ngaha mfite imyaka 12. Urumva naragize amahirwe yo kuba mu nkambi canke yo kubana n'Abarundi mbere yuko nza ngaha muri Amerika. Niho nubona bwa nigiye n'ikirundi naho nkigerageza. Shitse ngaha nta Congereza narimenya. Dufise ngaha mu gisagara ca Louisville dufise novuga ama resettlement agencies afasha impunzi zimutse. Niho nigiye Icongereza kuri ayo ma agency. Tukiri impunzi. Tukaba dufise kandi ngaha muri gisagara ishure ndavuga ati ry'abimukira bakiza mu gisagara. Rero iyo ukiri muto ugitangurira amashure ngaha muri Louisville, ubanza kuja kuri iryo shure ukamara y'umwaka wigana n'abandi bakiri bashasha, ukiga Icongereza mugabo ukongera ukiga n'ibindi vyigwa abandi banyeshure biga mu mashure asanzwe. Rero umaze uwo mwaka niho uca wimukira muri indi shure wigane n'abandi Abanyamerika canke n'abandi baba bamaze imyaka n'imyaka ngaha. Rero novuga yuko ico bwa mbere na mbere novuga ati niyo ntambwe ya mbere yamfashije kuba uko uwondi uno munsi. Kubera kuja mbere kushobora kumenya Icongereza ni ikintu novuga ati cugurura inzira. Novuga ati cugurura inzira kugira umuntu ashobore kumenya aho wifuza kuzoshika. Rero je maze kumenya Icongereza, novuga ati imbere yuko n'umwaka uhere nshitse muri Amerika, nashoboye gushobora kumenya Icongereza mu buryo nshobora kuvugana n'uwundi muntu akivuga tukumvikana. Rero bivanye nuko naciye ntangura interpretation canke gusigurira abantu Abarundi bari bakiza cyane cyane mu bibazo baba bafise mu kazi. Ndibuka ko hari Abarundi benshi bagirira ibibazo mu buzi bakoreramwo. Rero aho narashobora kubasigurira kugira nabo bashobore kuganiriza ababakoresha neza ibibazo baba bafise. Rero aho nari nkiri muto, nari nkiri muri middle school. Ariko byaramfashije cyane rimwe kumenyera iki gihugu tubayemwo, no kumenyera Icongereza uko nshobora kuvugana n'abandi bantu. Kandi na jewe byaramfashije gushobora novuga ati nka personality yanje gushobora kumenya ukuntu mvugana n'abantu batandukanye. Hama rero mvuye kuri iryo shure nacinga muri middle school mu mwaka w'8 8th grade. Hama mvuyeyo nja muri high school. Mejeje high school, nagiriza amahirwe nabaye umunyeshure wa mbere kw'ishure najamwo, ishure ry'aba abanyeshure bagira ku majana 2. Nije nabaye wa mbere. Ivyo byaramfashije cyane kugira nshobore kumenya canke kubona uko nanje no kwiteza imbere canke na muri novuga muri college canke university ngaha nyine muri Kentucky. Ja kw'ishure ngaha dufise novuga ati ishure ridasanzwe
ngaha muri Kentucky kubera abanyeshuri bose baja kuri iryo shure nta tuition bariha, numva ni free school, riri very competitive. Urumva si umuntu uwo wese ashobora kujamwo, ariko uronse amahirwe akakirwa kuri iryo shure nta tuition ariha. Rero aho nize ibyigwa byo bavuga ati byo kurondera amahoro no ndashaka social justice ngashaka kumenya uko nabivuga mu Kirundi, peace and social justice studies. Rero mpejeje ngaho naciye mbandanya mu yandi mashuri yisumbuye gusumba muri masters. Narabandanije muri ibyo nyene nize muri college, conflict resolution and coexistence, uvanye no kuvuga imibano y'abantu mugabo no ku ndakize mu Kirundi ariko kirangoye, no gusubiza hamwe gusubiza hamwe bivanye. Rero aho anashimikiye cyane ku avuga ati ku bibazo biri mu bihugu bitandukanye, cyambandanya na masters ya kabiri muri international law canke amategeko mpuzamakungu. Rero mpejeje aho naciye ngaruka ngaha mu gisagara kubera ayo mashuri nayakoreye mu bindi bisagara. Muri Boston niho natanguriye masters ya mbere, mpejeje ngaho cangera mu gihugu citwa Costa Rica, niho namariye masters ya kabiri, akaba ari kw'ishure rya United Nations, headquarters yabiri muri Costa Rica. Niho nagiriye amahirwe yo kujayo kwigayo. Hama rero nce ngaruka mu gisagara kugira mbe hafi y'umuryango, ababyeyi n'abo tuvukana. Ngarutse nagize kandi amahirwe yo gukorera umu attorney akora ibintu bya immigration law, umunyamategeko araba ibintu by'abimukira. Niho natanguriye kazi maze kugaruka mu gisagara. Ndahamaze umwaka umwe, naciye ngira amahirwe yo guhamagarwa n'abakorera mu biro by'umukuru w'igisagara, bambaza yuko noba nifuza gukorana nabo. Rero naho muri ico gihe nakorana cyangwa mvuga ati nkorana ubu n'igisata kijejwe gukurikira cyangwa guteza imbere cyangwa gufasha mu gutera imbere kw'impunzi canke abimukira baba muri iki gisagara. Ni byiza kandi turishima cyane canke biradushimisha mu muryango w'Abarundi kuba dufite abantu nkamwe mushobora kuba muri icitegererezo ku rundi rwaruka. Birumvikana kuba washyize ngaho uri muto mugabo ukaduga kugeza aho muri, kuri twebwe biradushimisha, kandi niyo mpamvu tubegera kugira ngo tushobore kugira icyo tubabajije. Hanyuma ikindi kintu ko ndumva urabizi neza, ndavye bagage intellectuelle canke urugendo shure uzi ukora ibyo uzi, turagira ibibazo by'amashirahamwe yo gufasha no gutabara iterambere tugira urwaruka ntabwo dufise. Katubivuga uko mwebwe mu bushakashatsi mwakoze cyangwa uko mwiyumva ko ndumva wakoze urwaruka, ni iyihe gap, ni ikihe kintu n'uruhe rubibe rukunde gusanga ruri hagati y'urwaruka n'ibikorwa by'abantu bakuze? Murakoze cyane. Nk'uko nababwiye ati twatanguje ishirahamwe rya Tuvugane kubera twabonye ko hari habuze yo kuganira kwa neza n'ababyeyi bacu cyangwa abadukurira muri ico gihe. Rero ico twabonye nuko navuze yuko kuri event ya mbere twagize twahamagaye ababyeyi bacu n'abadukurira kugira baze kubona ivyiyumviro dufise n'icyo twifuza gushikako.
ntibyadutangaje kubona yuko atababyeyi benshi baje kudushigikira muri icyo gihe. Um, nibutse neza nibaza aho habaye nk'ababyeyi 3 canke 4 gusa. Ndumva byatubabaje ku mutima kubona yuko twabahamagaye ariko hakaza bake, ariko n'ubundi twari dutahura ko aho twari dushitse hari hakiri novuga challenge izanye n'ukuntu tuyaga n'ababyeyi canke abadukurira. Rero muri ibyo nuvuga ati harabaye impinduka uko ibihe byateye bija imbere, yuko ubu turashobora kuvuga ati tukayaga nabo cyangwa tukayaga n'abadukurira bivanye n'ibibazo dufise. Mugabo novuga ubwa mbere na mbere haracari izindi mpinduka zikeneye kubaho bivanye n'ukuntu ababyeyi babona urwaruka. Ko novuga ubwa mbere na mbere ko nashatse kuvuga nuko agaciro duha urwaruka mu bikorwa dukora muri community. Novuga ati cyo niki ntabwo nka community y'Abarundi turabibona neza yuko urwaruka dukeneye kuruha agaciro canke ivyiyumviro vy'urwaruka dukeneye kubiha agaciro mu gihe turiko turakora ibikorwa vya community vyo guteza imbere community y'Abarundi. Ivyo ndabivuze ko bwa mbere bivanye n'ukuntu iyo hagize association canke igikorwa dukoze, ni gake dutora umuntu umwe mu rwaruka akaba umuyobozi w'iryo shirahamwe canke association. Ni gake biba. Kenshi nk'uko twabimenyereye usanga habaye abayobozi batowe bagacaba ibisata bitandukanye, ibisata by'abamama, ibisata by'urwaruka, ukajya usanga yuko urwaruka rwabaye nka add on mu cyongereza canke afterthought, akantu k'inyongera kumbe katari karimo. Nduva nk'inyongera kuvuga ati dushaka kwikorana ibikorwa twenyene, dushaka n'urwaruka rwonyene ruvemo. Tubisanga rero muri bijya byiyumviro byo gutangura iyo association byo gutangura ibyo bikorwa tuko turakora, urwaruka ntitwaruhamagaye, mugabo tumaze kugira icyo dukora tukavuga ati dufise structure, dufise intumbero ushaka gushikako, niho tuvuga ati nitwibagire n'abamama canke urwaruka. Navuga ati cyo ni ikintu kweri nka community y'Abarundi dukeneye gutangura kwikura mu mutwe, tubone yuko ibyiyumviro canke ubushobozi bw'urwaruka tubihe agaciro gasumba ako twabihaye muri kahise. Icyo kintu cya mbere mbona gikwiye kuza kirahinduka. Icya kabiri ko tubona ni uko cyane cyane mu gukorana n'urwaruka haracari misunderstanding, kutumvikana cyangwa kudatahurana hagati y'urwaruka n'ababyeyi. Aho simvuze ku rwego rwa community gusa, no mu miryango y'abantu hariho ugutumvikana hagati y'ababyeyi n'urwaruka, kubera cyane cyane urwaruka ruri muri Amerika cyangwa no mu kindi gihugu, kuko aho twavuye cyangwa mu gihugu cyacu cyangwa abantu babavuye mu makambi, twese twarumvikana. Niko novuga ko twavuga ikirundi cyangwa twavuga iswahili, mugabo naho twari tubaye novuga ati hari ukumvikana ukuntu yuko twese turi novuga ati tubayeho ubuzima bumeze gutya, kandi muri benshi twari tumenya ati kazoza kacu kazoba kameze gute mu myaka iri imbere. Ariko novuga twaje muri iki gihugu kiri kitoroshe, niko navuga igihugu kitoroshe, kubera hari byinshi tunovuga twugururiwe, the things we're exposed to. Buzo bwa mbere na mbere nk'urwaruka
twarose amahirwe yo kwiga nk'uko nababwiye nka je na master ya kabiri ya mbere nayikoreye mu kindi gihugu ibihugu batavuga n'icyongereza bavuga Spanish. Urumva novuga yuko twarose amahirwe yo kugururirwa ubumenyi canke n'ubundi buzima tutari twashoboye kubona tukiri mu makambi canke n'ubundi muntu yoba ari ngaha muri Amerika mugabo ataronka amahirwe yo kuja ahandi. Jewe mu myaka namaze muri university igihe cyose ndose ikiruhuko kw'ishure sinakimarira ngaha muri Amerika naca ngenda mu kindi gihugu. Novuga nk'ico n'ikintu canyugururiye novuga ati mu mutwe kumenya gutahura ubuzima bw'abandi bantu batandukanye muri Europe, muri Amerika y'Epfo, muri Afrika naho nyene kuko nka jewe nabaye mu nkambi mu myaka yose namaze muri Afrika sinari bwashobore kuja mu kindi gihugu nko muri Zimbabwe, Afrika y'Epfo n'ahandi, ariko kubera nari mfise opportunity yo kuba muri Amerika narashoboye kuja gutembera n'ibindi bihugu no gutahura ukundi abandi bantu babayeho, uko biyumvira, uko babona ubuzima. Rero novuga ati ku babyeyi bacu n'ikintu ca mbere dukwiye kubanza gutahura atari naho umuntu yoba atarasohoka muri Amerika. Novuga ati muri Amerika hari abantu bava mu bihugu bitandukanye biba ku isi yose. Iyo tugiye ku ishure nk'Urwaruka duhura n'abantu babaye ubuzima butandukanye. Rero mu kuganira nabo canke kubana nabo nk'Urwaruka ruva ku mashure ugenda utahura ubuzima ubushasha. Niko novuga. Rero novuga ati ko hari abavyeyi benshi ivyo batarabitahura yuko Urwaruka twese twaje muri bihugu uko tubona ubuzima sico kimwe nuko abavyeyi bacu babona ubuzima canke uko bakuze babona ubuzima. Ico ni ikintu bakeneye gutahura kuko iyo batabitahuwe ntibashobora gutahura ukuntu abana babo babayeho canke n'ukuntu biyumvira. Cyo tumara kuvuga ati rero yuko turavye mu rwego rwa communauté dukwiye kubaha canke guha agaciro ivyiyumviro vy'Urwaruka kuko bazana ivyiyumviro bidasanzwe bidasa n'ivyiyumviro twoba twarageze kugira mu makambi canke mu Burundi canke n'ukuntu tubayeho ngaha muri Amerika kuko kenshi hari amakomenti usanga kubera twaje turi benshi nk'Abarundi hari n'abantu usanga abo baza Abarundi gusa canke baza Abarundi Abanyarwanda n'Abakongomani gusa bava muri kirya gice c'igihugu canke kirya gice c'isi twamenyereye. Kaje usanga ko tubona ubuzima bisa nuko Abanyarwanda babona ubuzima canke Abakongomani babona ubuzima canke Abarundi bavuye mu makambi babona ubuzima. Kaje usanga rero iyo tuko turayaga n'abana bacu canke abagenzi b'abana bacu ntushobora kubatahura kuko ntidushobora gutahura ukuntu babona ubuzima bidasa nuko twebwe tububona. Birumvikana. Hanyuma mu bindi bintu twagiye tubona hariho Urwaruka bamera nk'abagomba kwifatira abavyeyi babo canke kumanipira abavyeyi babo avuga kubera abavyeyi babo batize ca bagize gute. Turafise mu miryango n'ibibazo by'Urwaruka usanga bagiye mu bibazo byo gukoresha ibiyovyabwenge no mu Kinyarwanda ariko ibiyayuramutwe. Mwebwe muri Tuvugane kumbura Urwaruka rudashobotse batwara abavyeyi babo uko bitagomba kuba canke bishoye mu ngeso nk'izo gukoresha ibiyayuramutwe. Mwebwe iwanyu namwe ico kibazo carabashikiriye? Ico kibazo kiriho ndibaza amakominote yose y'Abarundi muri Amerika bafise ico kibazo
twebwe nka tuvugane ikintu dushimikira novuga ati dushimikira cyane ni ni nko gutera imbere nk'umuntu, novuga personal development. And so kuri ico kenshi ikintu dukunda kuyagako cyane nuko dushobora gukoresha ama opportunity cyangwa amahirwe twagize kuba turi muri iki gihugu. Nka cyane duhamagarira Abarundi rwaruka ngo rutabona ubuzima nk'uko nka twebwe cyangwa abaci mu mashuri cyangwa abari mu buzi bwo mu biro cyangwa bashoboye kubona ubuzima butandukanye. Ni kubahamagara yuko nabo bogira uko nka introspection cyangwa sinzi uko nokivuga mu Kirundi, kwitahura ego kugira nabo nyine kwitahura bwa mbere uko babayeho nuko ubuzima bwabo bwoba bushobora kugira affect imiryango yabo canke abo bavukana bivanye nuko babayeho. Nk'ubu kiba bari muri abo bafata ibiyaruramutwe canke abandi baba bagiye mu bundi buzima novuga ati atari bwiza. So kumenya yuko bashobora kwitahura n'ukuntu ubuzima babayeho bushobora kugirira nabi imiryango yabo. Ibyo ni bimwe mu byo tuba tuyagako. Icya kabiri nababwiye ko dufise umunsi mukuru wo kuja hamwe, Tuvugane Awards. Kuri uwo munsi mukuru cyane cyane icyo turabako, nababwiye ko dutanga ubushimwe butandukanye, ariko ikindi kintu dushira imbere nuko uguje kuri uwo munsi mukuru akeneye kuba asa neza, ashajije uko navuga, kugira aboneke nk'umuntu ari smart, sinzi ukuntu nakuvuga mu Kirundi naco nyene, abe yiyerekane nk'umuntu novuga ati abayeho neza. Icyo ni ikintu twagize ko kibazo cyane mu kutumvikana n'urundi rwaruka, kubera twabishize ko nk'uko tubona ari itegeko kugira n'abaza novuga ati inshuti z'Abarundi baba ari Abanyamerika canke Abaspanish canke baje kuri uwo munsi mukuru babone yuko Abarundi bifashe neza. Tugerageza gushiraho umurongo wo kwiyubaha. Birumvikana ko igihe isi iriko irerekereza ntabwo byoroshe, urabona iki gihe amapantaro atabaguritse niyo agezweho, ariko twe muco w'iwacu umuntu wabona umuntu yambaye impuzu zitabaguritse wavuga ati byagenze ukundi kuntu. Simenye ukuntu bigerageza kujana n'iterambere rigezweho no kuba mwogenda nk'abantu biyubashe aho hantu mu Rwanda, naho gute kugira muzane discipline cyangwa ingeso nziza mu rwaruka bagenzi banyu. Kuri uwo munsi mukuru nyene nivyo nakwamvuga yuko twabigizemo ibibazo, kubera tubona ko hari benshi badashaka kubikurikiza, kubona yuko kuza nk'abantu biyubashe, nk'abantu berekana Uburundi neza cyangwa berekana abantu berekana community yacu neza, kuko cyane umuntu ashobora kumva ikintu nk'icyo akavuga ati ni ikintu gitoya, ariko uko tubibona twebwe si gitoya, kuko iyo ushatse novuga kwitahura cyangwa ushatse kwiha agaciro, kwiteka wewe nyene, bitangura n'ukuntu uboneka. Nico kimwe naho iyo ugiye kugira interview uri kurondera akazi ukagenda wambaye uko ubonye, barashobora kutakuha akazi kuko bavuga ati uwo muntu ntiyiyubaha cyangwa umuntu nta gaciro yiha, bivanye n'ukuntu babibona. Rero natwe tushimikira cyane cyane kuri uwo munsi mukuru tugira
ubuje ashobora akeneye kuba kuza yigize neza, aboneka nk'umuntu yiyubashe. Rero novuga ati twizera yuko muri ico gusa niho bamwe batatangura guhindura ukuntu babona ubuzima bivanye naho babaye. Rero ico navuga yuko ni ikintu tugifisemwo ikibazo ku muntu kushobora kumenya ati siniko navuga yuko buri muntu wese akeneye gukora akazi nk'ako nkora ariko aho akora hose canke aho abaye hose ashobora kubona gutahura ukuntu yobaho uburyo yerekana ko yiyubashe. Yego. Ibyo birumvikana. Twavuze byinshi kandi turabashimira ku mwanya wanyu. None Amos, ko tumwumva n'umuntu yiyubashe afise urwego agezeho kandi ntibyari ngombwa yuko yirirwa ari gukanga mu bibazo by'abandi bantu, iki kigutuma mbese ukurikirana ibibazo by'abandi bantu, ni iki kigutuma ibyo bintu bikora? Murakoze. Nuvuga ati bivanye n'ukuntu nabayeho. Nakuze mu muryango w'abantu benshi cyane, ndi umwana, ndi umwe mu bana 12 ba papa na mama. Novuga muri ibyo rero, iyo uri mu muryango munini kenshi usanga witaho abo muvukana canke abo mu miryango iwanyu canke ubiyumvirako cane. Novuga ico nico kintu ca mbere coba kiba motivation. Ica kabiri, maze gushika ngaha nababwiye ko maze kumenya icongereza ko nashoboye kuza gusigurira canke kutahura neza ibibazo by'impunzi ngaha mu gisagara c'iwacu. Novuga ati ibyo byaranyugururiye mu mutwe kubona yuko hari ihohoterwa canke ukutaba neza kw'impunzi z'Abarundi bivanye n'uko nabibonye. Muri ibyo kandi kubona yuko jewe byaramfashije gutahura iki gihugu cyangwa gutahura aho nari mbaye muri ico gihe. Nabona ko ari ikintu n'abandi bantu bakeneye kuba bafise. Novuga ati sinashatse yuko ubwo bumenyi ndabubwira jenyine, nashatse ko n'abandi babona canke batahura ukuntu tubayeho nuko nanje nabitahuye. Hama ikindi novuga nuko cyane cyane muri ibikorwa byo gukorana n'Urwaruka rw'Abarundi, kuko nanje ndi umwe muri bo, uko nakuze, kuko novuga ati narahezagiwe kuba naraciye mu buzima naciyemwo no kuba nkora ivyo nkora kuri uno munsi. Ariko naho nyene naragize nico nkora kuvuga ati nshaka gukora iki canke nshaka gukurikirana iki. Nagize ico novuga ati inguvu nshiramwo na jewe kugira nshike aho nshitse. Mugabo imbere yuko noshiramo n'izo nguvu, byarasabye ko ntahura yuko ari jewe novuga ati nkeneye nkeneye gushiramo izo nguvu kugira ntere imbere. Kugira ntere imbere nk'umuntu, kugira ntere imbere nk'umwe muri community mbayemo. Rero ico nico kintu catumye dutangura Tuvugane kandi tubandanya gushimikiza cyane guhamagarira urundi rwaruka rimwe kuraba uko kuraba ico boterera muri community babayemo, kubona yuko nabo nyene bafise strength, ubushobozi bwo kugira ico batereye.
muri community babayemwo canke aho bakora n'ibindi n'ahandi. Rero nuvuga ati motivation cane cane no kumenya ko twagize amahirwe twahezagiwe kuba turi ngaha muri iki gihugu, dukeneye gukoresha ayo mahirwe twaronse neza. Kuko iyo uhezagiwe birababaje umuntu kuba tuvuze ati umuntu akuwe mu bukene akaba umutunzi mugabo agaca akoresha ubutunzi nabi. Ndibaza ati umuntu wese aratahura yuko ati iyo ukoresha ubutunzi nabi usubira muri bwa buzima wavuyemwo kuba umukene. Kandi rero novuga ati yuko no bivanye n'ukuntu dutahura ubuzima naho nyene hariho novuga ati iyo analogy yuko aya mahirwe canke imihezagiro twarose kuba turi muri iki gihugu dushobora gushika ku cyo twifuza cyose, dukeneye kuyabungabunga canke kuyaha agaciro tukagira ico dukoze. Ati nico kweri cyane cyane jewe mbona kimpa motivation kubona yuko naho nokora ikintu gitoya muri ishirahamwe canke mu byo nkora byose mu bihe bya misi yose, mu bikorwa bya misi yose, kugira irya impact naho biba ari umuntu umwe canke abantu babiri canke ikintu gitoya gusa, navyo biranshimisha kubona yuko ukuru nahezagiwe kuba ahantu ntabikoresheje nabi kandi noba ni umuntu yizera Imana, noba narashimye kuba narahezagiwe sinte impezagiro nahawe. Ibyo birumvikana kugira icyo uhinduye mu buzima bw'abandi ni byiza. Reka turangirize kwa kino kibazo kandi ndagushimira ku mwanya wawe. Uri umwe mu batanguje ishirahamwe Tuvugane, aho rigeze uyu munsi ni ikihe uri kuraraba wumva kigukoze ku mutima ukumva kiragushimishije? Murakoze cyane. Ikintu kimwe kinshimisha cyane ni ihinduka y'ukuntu urwaruka rukunda igihugu cyabo na community zabo. Ndibuka imbere yuko dutangurira ishirahamwe twari dufise urwaruka rwinshi rwavuga ati je navuye muri Tanzania, navuye muri Congo, bivanye n'aho bavukiye canke je ndi umunyamerika kubera navukiye ngaha. Ariko tumaze gutangura ishirahamwe twarabonye ihinduka, tukabona hari urwaruka rwinshi ubu wishima kuvuga canke kumva yuko ari Abarundi. Icyo ni ikintu kinshimisha cyane rwose iyo ndabibonye. Nka jewe iyo ngiye kw'ishure, nabaye umurundi wa mbere yagiye kw'ishure nagiye ko muri college, mba nk'umu ambassadeur w'Uburundi. Naho ntarimenye Uburundi, ntari nahura Uburundi neza, nabaye nk'umu ambassadeur kuko iyo mvuze ati mba mu Burundi bituma n'ubundi umuntu acanga kumenya mu Burundi ni hehe, mu Burundi ni bihe bintu twaba tuzi biva mu Burundi. Ibintu nk'ibyo byatumye ngira ubushakashatsi kumenya ati igihugu navukiyemo canke abavyeyi banje bavuyemo ni igihugu nyabaki, ni igiki nshobora kuvuga ati turishimira nk'Abarundi kuba ari ikintu cyavuye mu Burundi. Rero ndibaza iyo mbonye urundi rwaruka rwishima kuba Abarundi, cyane cyane dufise abantu bamwe baduhamagaye kenshi batubwira ati dushaka kwiga Ikirundi, ko bavukiye ngaha canke bavukiye mu kindi gihugu bavuga Igiswahili canke urundi rurimi, bakavuga ati tugomba kwiga Ikirundi kugira tumenye tuzomenye ukuntu dushobora kwivuga dusubiye mu Burundi canke n'abana bacu tuzobona uburyo twobigisha Ikirundi. Kandi ni ibibazo biva mu rwaruka, ni ibintu kweri bishimisha cyane kubona ko habaye impinduka kuva tugitangura. Naho ubwa mbere tutatangure kuri ico cyo guteza imbere canke kwigisha abandi bantu gukunda igihugu canke gukunda aho bavuye, mugabo ni ikintu navuga ati cyahindutse bivanye n'ukuntu twakoze ibikorwa bitandukanye mu ishirahamwe rya Tuvugane. Murakoze cyane ko twababwiye muri BCUSA twashiramo gufasha no gutabara n'ishirahamwe ryo gufasha no gutabara na iterambere
ariko tugeze ku rwego rwo kubaka umuryango community y'abarundi ngaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nayo mpamvu namwe twabamenye yuko intererano yanyu mu kubaka umuryango ari ntasubirwamo, kandi biri byiza yuko twokwegerana tukavugana umugani wanyu. Rero turabashimiye cyane ku ntererano yanyu. Ndazi kugira ijambo mu rwaruka ntibyoroshe, abakuze hari igihe bitugora, ariko kwegereza mu byo mubishoboye, kandi natwe twagomba yuko twokwegerana kugira ngo turabe yuko ingufu zoja hamwe. Muvukanye Amos, uri umuyobozi muri Tuvugane, hari abayobozi muri BCUSA, hari abayobozi muri community, hari abayobozi mu ishengero, hari abayobozi bo ubona hobaho gufashanya gufatikanya gute kugira umuryango wacu w'abarundi ukomere gusumba. Vision yawe ubona byogenda gute? Murakoze, kandi inge manze ndabashimire kandi kuba mwaduhamagaye kugira dushobore kuganira gutya kandi tukaganira neza. Ikintu cye nipfuza nuko hoba ibiganiro nk'ibi kenshi byobandanya hagati y'Urwaruka n'abakuze, ariko cyane cyane abayobora abandi, tukaja hamwe kugira twese duhanahana ibyiyumviro y'ukuntu twotera imbere nka community. Rero mwavuze ati yuko hari abantu benshi bafise, navuga ati amahirwe, ariko ndikujya nkura kubyita amahirwe kubera twese n'imihezagiro twahawe, so vuga yuko ariko ari ibyo twihaye twebwe nyene cyangwa ubushobozi twihaye. Bakaba bayobora amashyirahamwe atandukanye y'Abarundi. Navuga yuko twese dufise objective imwe, nuko twotera imbere nka community y'Abarundi. Navuga ati habaye uburyo ko amashyirahamwe yose y'Abarundi ashobora guhurira hamwe mu muryango umwe w'Abarundi ba muri Amerika, ni ikintu cyoba gishimishije. Hari kudatahura cyane intumbero umwe yoba afise, yavuze ati tuje hamwe twese nk'Abarundi. Gara usanga kitangura kubaza ati uwo muntu yifuza gushika kuki canke azoronka inyungu nyabaki tugiye hamwe. Mugabo icyo novuga cyoshimisha kubona nuko abari muri aya mashyirahamwe atandukanye y'Abarundi ari muri iki gihugu, tukaja hamwe twebwe nyine uko tubayeho, tukavuga ati twifuza kuba muri uyu muryango cyangwa twifuza gukorana. Ima muri BCUSA hari icyo bariko barakora, baduhamagare twebwe abari muri Tuvugane cyangwa ndazi abari arishyirahamwe rya BDUSA, Dikobu n'ayandi ibwo, uvuga ati nimuze dusangire hamwe ibi bikorwa turiko turakora, cyangwa nimuze dusangire hamwe iyi nyungu twaronse. Natwe nko muri Tuvugane twama twahamagariye abandi nabo muri BDUSA, Dikobu, abo muri ibwo BCUSA, muze tuje hamwe gushimira Urwaruka n'ibikorwa byabo. Jewe cyoshimisha cyane kubona turiko turakorana, naho twaba dufise amashyirahamwe canke ibikorwa bitandukanye two turakora, mugabo tukagira ubwo bumwe, aho duhamagarira abandi muze dusangire nka accomplishment canke dusangire inyungu twaronse twese. Ibibazo byo bari byiza, ntawo kwanga kuba hamwe n'abandi, kandi twese dufise objective. Uti nimuze tuvugane. Ego. Kumbure ku mwanya wanyu ndabashimiye. Ubutumwa muba mwifuza gutanga muri community, kumbure ikintu cyari cyose mwumva tutavuze ariko mwumva mwoshikiriza mu muryango w'Abarundi, mu Rwaruka, mu rwego ari rwo rwose, nk'umuyobozi n'akanya kanya. Murakoze. Novuga ati Abarundi bamaze imyaka myinshi muri iki gihugu cya Amerika. Turahura n'abandi ma community atandukanye bagiye hamwe. Notanga akarorero nk'ubu dufise abasomali baserukira eta. Hari umwe tumenya aserukira
aserukira Minnesota muri Congress. Siniko navuga ko hari ico bakoze gisumba icyo twakoze, ariko jewe nk'umurundi byonshimisha kubona yuko dufise umurundi aduserukira muri leta ya Amerika. Uwari we wese uwari we wese canke ari hose byonshimisha kubona yuko natwe turi abayobozi muri iki gihugu, kuko tumaze imyaka myinshi tuba ngaha, turafise ijambo muri iki gihugu. Rero uko umuntu uwari we wese kimba abona yuko afise iyo mbono na wenyene, novuga ati tuje hamwe turabe yuko natwe twogira iryo jwi turikuza kugira natwe tugire uduserukira canke abaduserukira bashira Uburundi ahabona mu nzego zifata ingingo. Ego, ikintu je kenshi nkunda gukora iyo nkoze ama interview n'abavuga amakuru, nama mvuga aho navuye yuko ndi Umurundi, imbere yuko mbwira n'ikindi kintu mvuze kugira, kuko mbona ko ari byiza ko Abarundi bene wacu nabo nyine babona yuko ati umuvandimwe canke wo tuvukana araduserukira muri office canke muri ibi biro. Rero nico kintu ca mbere novuga yuko ati byonshimisha cyane gose kubona yuko dufise umurundi aduserukira. Icya kabiri novuga nuko tumaze imyaka myinshi ngaha muri Amerika, byoba byiza natwe kugira uko twakwiteza imbere kandi biboneka. Akarorero tanga niko ba Kenya canke ba Tanzania, turashobora kuba tubasumba ariko iyo kenshi bariko baratanga akarorero ku banyafrika baba mu bihugu byo hanze ya Afrika, kenshi batanga akarorero kuri Kenya canke kuri Ghana canke Nigeria, ukuntu bariko barateza imbere igihugu bavuyemo. Novuga ati kweri nk'Abarundi tukwiye kuba turiyumvira natwe ni giki twokora, kuko turi benshi ngaha muri iki gihugu, turi benshi, ni giki twokora kugira duteze igihugu, duteze imbere igihugu twavuyemwo kandi dufisemo imiryango, bamwe turiko turifuza no kuzosubiramo. Ni giki kintu twokora kugira duteze imbere igihugu cacu. Jewe uko ndabitahura nuko bwa mbere dukeneye kwiteza imbere twebwe nyene, buri muntu ubwiwe, kandi nka community y'Abarundi bari muri Amerika. Rero icyo nico kintu nevuga ati nico ciyumviro canke nico kibazo nosigira bariko baraturaba, biyumvire kuri ivyo bintu bibiri. Nigiye kintu twokora kugira duteze imbere igihugu cacu, cya kabiri nigiye kintu twokora kugira natwe tugire abaduserukira mu biro bitandukanye bitwara iki gihugu. Turangije tubashimira ubugira kandi abazokumva ikiganiro cacu bakagira nabo ico bashobora gushikiriza bandike muri commentaire, hama kuba bishobora zogere subscribe, kandi turaza kubasigira website ya Tuvugane kugira ngo ababishoboye bashobore kugenda ku rubuga rwabo canke rwacu, ko nishirahamwe ryacu ni ry'Abarundi, kugira ngo amahigwe batubwiye hariho menshi twasigarutseho, hariho imfashanyo z'amashure, hariho kuvugana n'Urwaruka kugira turabe uko Urwaruka rwacu twoshobora kugira gute gukorana nabo. Muvukanye Amos, turabashimiye, Imana ibongeze umugisha. Namwe murakoze cyane gose. Murakoze cyane.